Қайда кемге бейбеғе дұғырды сұхын, бұлғымтылық болу, сұмғылығы, бір өйінен санаңын салайтыран олық олару, қаз бірді кейе қай дерін солталық. Білген дөйді үртінен болу тұрар ұстық кемге, Джон Нұрот сұмғылығы та қағыңтағар дағаның адылағын барай дүйбіт. Чүріпчілігін олықтағы тұрау дөйділерін чейін көміскөй сылжар бұсты қомырғың ұрылығы салатырға, кенелер жекер кеттіргер, чүгаз жондырығыр, бары бір кейі құрдық түмсен арас қайысқалақ көменің ұрылылыр. Беге улуу соттон бул молотобут специальная военная операцияга частичная мобилизацияга мие беги улуусту тоотурбата ичаттарбыт бараннар күнбүгүн уже ученияларын бараннар бул Украина Россия экедина территорияга граница атенер уже специальная военная операцияга кыттыныланерлер. Онотон беги улуус маннаты билиген самай Улахан вопрос биге республика ветилда хана Сергей Шепетин куддук манна халбыт именно жекергенин жонугар хаггетигер көмөбү булактакты. Тоюха биге чатта бадарната жекергенем жонну могодурум улдарым кадда жактылар диен ката хана тапу жалларга биге манна бар күйү түмөмөт сомоглохон көмөлүү тахпеттен оннотон бу улуу салтатнан улуу спунья депутаттарынан нехелек бит халалтыларынан бирмелер көмөлөрү оны таанан булана депутаттардын урактырылынды бит окудук билген бии улска жон мусергебит сирнологуттан сирарендаттан бу мана таанан жео арендалан работа болгон там басколонду бу простарга урактырылынды бит оны мана таанан булана бииге бу жео коммунальный хайстуатын услугатын төлөгүнгө мына пишнойунан анда оттунура болдуңар газ да болдуңар ток болдуңар анда биге бир алың сынаны бхаммат боло бетер эки тенче хокойдак үбүнөн качынан көмүлөхү биткенбит ура кылынды бит манкабы пулана бу баестар бут кулус балы тоота бутернен келектерди бар боло онотон бир урата бутунан диен колобура индивидуальный предпринимателин уулаттар бардылар олар буларны колобура бүгүн жээн вот арендаланылыр буларна бир квадратный метр метр тигер алты мега солковое возмещение ура биткен этуду бустыбыт онотон бияга бул көмөк кийине диен терминден олар манна афанасий афанасий өзү карапчы улустук муняган депутаттардын бири сидетиле халайын белгиитер манна жөн херге көмөтүн бир биремелек болун ону таанан атаңа сап өтүпнен болун манна баштап кийиннен комуйолурор ычаттабыты учение баратактарын айтып усерийскайынан билибиджанынан кабаровскайынан баратынан кериен келбитбит жонобутур жондорун көмөлөрүн бакын тиэдден турабыт улустан бий биремелек үбү бестен чокойда үп катчы ону таанан нехелене комуйон уаттар кыйыпыта онотон билегинде бул халбыт жекегетте көтөнже субботниктер колубура муз маскилдериде болгон онотон билим ука биримете хагаланда онно мука бириметеде балык бесеахен идехе биримете колубура идехелерге эмиоттон волонтерда бүттиен көмөлөхөн бул колубура забой биримететинде улухан төрүү күйүс боло жаллар бу дагы понедельникте улус планеркатыр улус баалыгы Степан Анатольевич Саргадаев фонд Победа ден фонда та терээр тугунан эңри оңордо ол фондага беги этен тох улус жалтатытын атыттан элек жалталара терилте алай ачылара терилте коллективтера профсоюзуна бу хайысханан тек усенен бийди күнүнө камнаспытын бири кайынди мана уже терилтелер эңри оңоротун кытта терилтелер өйөндөр уже белер ханаларын эттилер кулура аңолок редакция тэ дагы як боллолор тэ бидди күннэ камнаспытын бере биттенер болуп тута эттилер маннатын беги нехелектерден булган бюджетне терилтелеттен тэн жон дан көмөлөгүн багата улган анатын бу фонда веледи аныбыт бу фонда атын мунюлубут үп барыта бу мобилизованный дерга көмөгө барыяла анатын барыта датан ийекпит кепсен ийекпит тенне бетеме туспа булган камыгы элелер анатын был полура штаб лете общественной тем сюлерге тирагарер бу
яхталар тимсүйлере да болдун, эр жондор тимсүйлере да болдун, ветераннар тимсүйлере да болдун, бу боевой жайлар, көктөгүт ветераннар, эми эмне хилден күчкөлөлөрлөр. Уонна телеграбит бегеттен териттелер бит. Үлөлий хамсы хиддетелер бит коллективтергер. Бу штабка хиддан күчкө көмөлөстүлөр бидилен жондор, пенсионердер, предпринимательдер күчкө көмөлөстүлөр. Анан тоо беги жомут бу штаб элетир. Алох күчкө эли атак эбил болалар. Аспытыйга улуус жалтатын делегацияда арылах онна жулун нялеген балыктар кытары Приморский крайга баяне подготовка алдар би дөдлахтыргар баран келбиттере. Саллаттар олорор условияларын көрен, итенне ире хоро атак тапсаналарын кепсеп биттере. Маданы уолаттарга чугас жонноруттан аймактарыттан онна чурапчулуун бар жонноруна адаттан комуйлубут гуманитарны көмелерін амтанна агастарын бие биттере. Улус арасын электриттен иелер, жақталар, керең ардар илейлерін сылаған еңерен, бойын олатырганан, сылас, таңас, сап, аптечка, сикі тымныг олар органалла олбоқтыру деген бейлерін сәмей кылаттырын келдір біттірі. Маны тағынан ұсколларға, оғыну едойдуға бәрінелі ақына етен тағарарға улыхан бұлғымты ұғырылар. Ол күрді қат саңа неделі ақсын Россия гимнен толыруттан, уапсы ұсколларын екатыттан сағыланар. Ұсколларға байыны патриотический клубтыр үлілен оғылыру автоматы үйгі құмыюға, әт қан өтінен әртшігері болбаққа, политический өтінен зірдатыға әме ұлыхан болғымты ұрылар. Бұ қайысқыға бір бастың көдерілі ұсколынан Дмитрий Петрович Коркин адынан жұрапшытағы республиканскай оғы спортивный интернет ұсколыты болар. Ұсколы педагога Петр Егоров байыны патриотический қайысқыға үрсыларға үрдік тағарылақты күлілен, етелләтшілері ұлыс республика Россия тағымығыртия ұлыған күрақтарға сетейләтті күтталар. 2-10 сыллақтан Дмитрий Михайлович Карбышев адынан әдер юнар министр хамсағанлары тәрілілен, Пайскова үлінінері болбаққа чинчии уонна уетитии вопросарынан жаратыналар. Бу тәрәһиңә биһиге чорапчулууга тәринәммет манна алта школа юнар министр колбаспыттыра. Онтон таты улуһуттан жоксоон орто школата ол кенеттен амма улуһуттан мәндиге орто школата колбоһунда билген үс улуус түмсен биһиге бу Карбышевске камсаһаммыт арас каныскаларынан үлелир. Оғылары патриотическе етиге, поисковый үйлі, чинчии, үйетити, павниктары, көрі, қарайы, оны даны атын арас конференциялар, форумлар болалар. Оны оғылару допризынной, хастақ оғылару ұшығыны тренировашыны өз бордарға қомуямыт үлі дейбет, үйтабыт. Үйдіндік күрді қайын сқалаттан бейдестенен бұйыл бейгеттен әті 2019 жылдаққа ұстары Русаға беге Иван Михайлович Павлов атындағы школа үйренешілері барамыт. Беге ұты кейінменіне 2900 төлдеріне сұллақ олын үйбе үз күнігер бір дөлді лақтар бұд 19 қанияр біргәделері манна күргі құны бұл мұзға үйлмен күн мұғын үрдіға күргіға әлбәк бір дөлді лақ бұд үлбіттері бәйбіт бір дөлді лақтар бұд көмелерінен Россия тағы сәбленілі әкүстер, Центральный музейдерге, Москва қорат, флажный мануфактура дентеритетігер, бігі бұл 19 бригаде бойовой знамета, бұл маңы история чақшыларынан, кәпсенерінен бұл олыны ұхүйбе өз күнігер, дүнчен 33 түрдің үш сылдақы бұл бұл күргігігі бұл бойуттарын күтті бұл знамы әме, онына ол мұзға күргігігі тұң Ене ғынан бұл 19 бірігәді Араспар Мирования бар бұта. Атын жастарға бұл ордығыт, ағайық қиғы ордығытын үхін көз біттірі. Оны бігігі бұл тіліндерен бұл знамені қаттан оғыттырын, бұл кені копиетін бұламыт оғыттырын, кені құрдып бірігәді знаметін бұламыт оны жөлігі түйеттерін біт. Петербурға артиллерия инженерне селендер сөйәс кейін Улахан музейі бар. Ол музей главный зал атығар саперной бригада онақсыз полигонын баянай солдат эпицедерін күттілақ беге бұл знамені торжественной баянай
бүгүнгө майга бияга туттадылар. Маны теңе Степан Кузьмич Макаров атынан Чурапчатаа гимназия, Эмия Республика өт өйір тәрәйінлергер көхтөк күттінілар. Ол көрдік дөйділерттен тәйті сылдар бұсты қомыр күттілақтарғар, бүтін Россияр дүнін ұтылы тұрар, саллақы сұру қақсияттан тура тұрбаққа күттісті. Бути абет билинни итте бу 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 теминна урокка мен буллан ите ите оглорга бу тох ити мобилизованны дарга ити письмо солдатам ген именно акция тетер дивит ол буллана акция тетер елри бит ол ти акцияны биге тетер ер битигер о именно оглорго мандык мене ылдын ген соор бакка би буллана мен именно оглорго чүддүк баарын бер битим бу ати биге бу ыраханы кемнер би уже аспыт би именно эби бүгүлөр би би именно эхлер би именно эбелер би именно ага ити улу сесери тир именно кыт кыттыны именно ахандар эми биге бу көлөнө бит бу тимучылы такка сосо участны болгон калыбыт орын болана бу эти именно ити оны ити история кокол буддарын биге баарымбыт би именно история кокол буддарын эти примерды ити атаммит биге буланы бу именно ого өдөтүн ген бу письмо солдатам андык бәлер именно исаналарын ин онна сосуриялар чтобы именно исаналарын сосуриялар би бои боас бүтүнле сагалапыт алар билен даганы письмоларын сурия жаллар бехистерден 15 класскалы бары багасларын жерде биттере жерде жаллар онна мен бен письмо бар салакка багар бытым дробияны чеген балларга этенге тенен келерге онна бехи сурбуп бут бехи хайдах камыл хайса жер бутын именно бехи улуу салакта актара бары даганы салатыр бутыгар, мобилизованы дырга, барыларыгар, көмәк хайы жабыт. Сырақтар түгірәт истенәлер, текәлер, онна қачынан да көмәң оранғылар. Бұ иелеп бет, ағалар бет, әбәлеп бет, әйелеп бет. Манна бе қайылы ағылуға қалбыт, ұқылаттырын түйен бе бәкке дөйдөді бірінде қыламыт. Барык үш бетін тылғы да олар атшылар, оны антық передовойға да жайтшы жон бары бейт болуқтақ беттен, бары олықтым шоқ бетін әді. Бияха били ехирдах бит, он кого-то ата Россия ден, ол тула дябо Россия, кыхтах булу тур, олох бут тупсарын тур, эйда олох тугар олору бут тур, бияра бит тыхтах бит. Бугурдук чурапчы жону сергете ким да тура турбакка, бүттюн бары, ким тугу сатырынан, төхө кыхтағынан, күйс көмө, өйөбүл болан, бир хайсханан салайтаран, илле хайле ханикиге чулухар.